Thank you very much and good morning. Thank you to the organizer for inviting me for this uh, presentation. Okay, okay. Uh, first of all, let's bring back to the clinical side of multiple myeloma just to understand how the microenvironment is important for our patients. Uh, this is the improvement in overall survival that we have seen in the last 60 years. you have to imagine that up to the beginning of the 80s, uh, the median overall survival at uh, um, of, of our patients, uh, it, it was very difficult that uh, overcome the two years. and uh, we are uh, talking about a period when normally we used only dexamethasone or uh, uh, chemotherapy or polychemotherapy. Uh, from the beginning of 80s uh, we started to use the autologous stem cell transplant uh, you have to imagine and to start to think that uh, uh, the improvement that we have uh, by using this kind of technique is not only due to the possibility of use high dose chemotherapy but is even due to the possibility that autologous stem cell transplant perform a sort of resetting of our immune asset that allow the possibility to our bone marrow microenvironment to our normal immune cells to control the proliferation of neoplastic plasma cells especially when they are reduced to a minimal level and if you see what happened when we started to use uh, Bone marrow modulating agents such as immunomodulatory drugs, monoclonal antibody, or bites, then we have the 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 highest improvement that we ever seen. You have to imagine now that uh, with the best combination of drugs that we have cur currently available for our patients, we easily reach a median survival of 10 years. That was something that was unpredictable uh, only 20 years ago. and. Uh, if we start to think what we can do now that we have BCMA b by specific agents, that we have CART, well, we can uh, s easily start to think that we are reaching a functional cure of our patients. But uh, as uh, uh, already the other speakers shown you, Bombardier microenvironment represents uh, uh, the most important challenge that we have now. because we know that is involved for sure in the progression of uh, uh, monoclonal gammopathy starting from mgas up to multiple myeloma and uh, we already know that uh, uh, even if they are absolutely important for the um, pathogenesis of multiple myeloma uh, genomic alteration alone are not sufficient to the um, justify the progression of uh, multiple myeloma patients but uh, bombard a macroenvironment alteration that um, we we have to not only think to the immune side but because we have at the same time change within the stromal cell compartment within the uh, cells that are responsible for angiogenesis but all this change at the same time happens and happens in uh, a different happening in a different way in each patient's so we not only have to start to to think to target macro environment but we should start to think that we have to target more macro macro environment in a different way for each patient and this is the this is the reason why we need a important approach as dr bruno five already shown to personalize and to study the macro environment for each patient but What can we do now and uh, which are the part of the bone marrow microenvironment that we could start to target? Well, we have a lot of cells. For example, we should start with dendritic cells. But how do dendritic cells work? And uh, most importantly, why all these kind of cells uh, change their minds why they start to support multiple myeloma progression instead of defeating this kind of cancer that is the reason why they are there if you if you think uh, at the normal uh, work of the immune system well interestingly we demonstrate in that for no reason uh, maybe for uh, inducted epigenetic changes uh, dendritic cells uh, in multiple myeloma in multiple myeloma patients uh, Changed their habits, changed their they were um, such a, a sort of they experienced a sort of reprogramming when um, the contact with multiple melanoma cells induced a pro profound change, deep change in their transcripton that led uh, dendritic cells uh, starting to work as pro-inflammatory cells. So modulating the whole bone marrow macro environment, inducing the expression, the production of a lot of different cytokines. That at the same time um, continue the modulation of the bone marrow and support the proliferation of tumor cells. We have a lot of uh, drugs that could work by interrupting this uh, sort of uh, loop. But we should be honest and, for example, recognize that some trials, for example, the trials of the anti interleukin 23 monoclonal antibodies, uh, failed, completely failed in demonstrating the capability, in demonstrating an improvement in multiple meloma patients. We are still waiting for the result of the anti interleukin 17, hoping that, uh, uh, that they will be better. But again, the problem was that, uh, as usually happens, unfortunately, for a lot of companies, uh, this kind of drugs were uh, entered in clinical trials so without the possibility of selecting before the right patients for the right drug and so it is very difficult to understand how they could work uh, what about the myeloid component uh, in uh, in term of monocytes well monocytes as for sure uh, dr ria will show later professor ria show later are involved in the um, uh, in the promotion of the uh, neurogenetic patterns. But at the same time they are involved in uh, supporting the uh, resistance to a lot of chemotherapeutics drugs, such as for example merphalan. And this could demonstrate one uh, why an uh, increase in the proportion of monocytes and especially macrophages within the bombaro microenvironment is associated with a, a quick Uh, progression of uh, multiple myeloma patients again while some drugs uh, uh, for sure works well in this kind of patients such as for example uh, cyclophosphamide trabectedin on pletidepsin that are new drugs uh, uh, which come from the sea and uh, demonstrated recently in a phase 1 trials from uh, the spanish group uh, from dr Dr. Matheus that uh, there have a lot of activity in multiple myeloma patients other drugs such for example the anti-VGF bevacizumab completely failed again to demonstrate any advantage for multiple myeloma patients We should be honest and then if uh, for example we look deeply at the clinical trials of bevacizumab you can see that uh, uh, there is a small group of patients that really Had a benefit from this kind of drug, but we were not able to identify which kind of patients are them. Another problem. Uh, I will not uh, talk a lot of myeloid suppressor cell because uh, um, already uh, Dr. Payer showed you this uh, our results, uh, but I want to uh, focus on a specific point. Uh, that we identified that uh, granulocytes, mature granulocytes, were able to completely abrogate ex vivo, so on uh, sample uh, directly obtained from uh, multiple myeloma patient bone marrow, was able to block completely to abrogate the activity of this specific drug. So this is very important because uh, if we start to identify which are the resistance mechanisms to this drug, we could try to identify which kind of drugs we can use in combination with uh, bispecific agents. We tried, for example, with uh, hypomethylating agents, and we observed an increase in the activity of bispecific, even in patients which are which had a bone marrow uh, enriched in uh, myeloid-derived suppressor cells, with major granulocytes. The lymphoid compartment. Well, I think that the lymphoid compartment is the, the most difficult one. Um, most of all because we really don't know which kind of uh, lymphocyte we should target. Well, uh, you for sure know that Tregs uh, are considered uh, lymphocyte that could uh, abrogate the capability of the immune system to recognize uh, multiple myeloma patients, but you, you have to think at the same time that Tregs are anti-inflammatory cells.

that each patient had a specific immune system that is modified specifically for this patient so we should start again sorry for repeating the same thing we should start to understand how to recognize uh, change for each patient and target them and not try to find one drug that fit all because it is impossible we demonstrated that there are some group of set of uh, T-lymphocyte which combined could predict uh, the survival of patients uh, and again you can see that it is not one only kind of population because in one patient so one population could be more important than in another but at the same time we demonstrated that some same uh, that uh, some treatment uh, could modify this population so if we Are able to identify the right population from the right patients, we have some drug that potentially could change the microenvironment. Th17, you know that inflammatory cells are important for uh, uh, inducing a pro inflammatory microenvironment and maybe they are involved in the uh, produ production of osteolytic bone lesions. We demonstrated, for example, that uh, in uh, mouse model, if we inject uh, Uh, increase in uh, um, a richer population of TH17 cells uh, we can reproduce osteolytic lesion such as we observed in we, uh, such as we observe in uh, multiple melanoma patients uh, we can continue with NK NK are another important player in the uh, multiple meloma setting because they are responsible for the response uh, to uh, monoclonal antibodies. So again, we should be sure that patients had a, a good reservoir of NK cells that are functional to be sure that they could respond to our uh, monoclonal antibody-based treatment. How can we improve this kind of activity? Well, for sure, we can target most of the uh, receptor. of that are present on NK cells but at the same time we could force the multiple myeloma cells to be more recognizable from the immune system by using drugs that could induce stress in these cells and lastly we should not forget about the multiple myeloma cells which is the target of the mammary macrophage because if we transform or we, we are able to uh, render our, uh, these cells more recognizable from the immune system, we can solve part of the problem. And uh, we are trying to do this by using uh, bispecific agents, uh, by using uh, drug uh, antibody-conjugated cells, such as uh, uh, belantamab, for example. Or, as uh, uh, Dr. gulla already showed us, well, I'm very happy to to have she <laughs> back in Italy, And uh she demonstrated that by modulating and uh, by rendering multiple meloma cells recognizable from the immune system by dendritic cells and then by that are able to mount a T cell response against multiple meloma, well we can start to understand how to overcome uh, the the possibility of the cells to elude the immune system by inducing the immunogenic cell death. So in conclusion. we should we should start to use as many mechanism of action which target the bone marrow microenvironment at the same time and possibly by choosing the mechanism of action that could work for each patients it if we reach this this point well we for sure We reached the, the so called personalized medicine that could work perfectly for our patients. I would like to thank all the people that uh, uh, work with me and, and uh, that helped me to reach these results. Thank you all.